يا حبيبي يا محمد يا عروس خفي كوني يا حبيبي يا محمد يا عروس خفي كوني يا مؤيد يا majad Ya Imam Al-Qiblat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Wa ala alihi wa syabihi ajma'in Bismillahirrahmanirrahim Wa syari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-sama' wa tiwal ardu awidhat lil muttaqin alladhina yunfiku fis-sara'i wad-dari wal kadhimin al-ghaidha wa afini anin nas wallahu yuhibbul muqsinin. Shadaqal wa'adhim, shadaqal wa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'asirul muslimin, muslimat, rahimatum, dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'asirul muslimin, muslimat, rahimatum, dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala selawat dan salam. Mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan lahiriah batiniah. Lisan senantiasa bersolawat. Maashiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita berbanyak untuk koreksi diri kita masing-masing, jangan sampai kita melangkah salah. Jangan sampai lisan kita selalu bergejolak dengan lidah tak bertulang. Ini mengarah suatu hal yang menyengsarakan teman, sahabat, maupun saudara. Marilah kita perlu pelajari apa yang dinamakan dengan makna, dengan sebenar-benarnya makna dari perintah Allah. Kita contoh suri taala dan baginda rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat umatnya. Inna Allaha wal malakikatahu yusalluna alnabi ya ayuhaladina amanu sallu alaihi alaiwasallim mutashlimah. Mashiral muslimin muslimat rahimatullah. Sangat gamblang sekali dan jelas sekali. Setiap manusia di dalam kehidupannya selalu, yaitu bisa mensyukuri nikmat yang Allah berikan, dengan akhimi samsi ila Dengan adanya malam, pergantian yang siang menuju malam, artinya manusia dipersilahkan untuk tidur sejenak. Untuk bobok, Allah ciptakan malam agar manusia bisa tidur. Allah ciptakan siang hanya sedikit satu jam dua jam manusia bisa istirahat. Dan ini merupakan nikmat Allah ketika kita sedang tidur. Tidur merupakan suatu hal kematian manusia yang bersifat sementara. Tapi tidur di alam barzah yang lebih lama waktunya, ini merupakan suatu tidur yang bukan tidur, tapi menerima apa yang dinamakan ganjaran dari amaliah selama di dunia. Kalau kita bisa melihat seperti ini, maka beruntunglah hamba-hamba Allah yang di dalam hidupnya hanya mempersempit atau memperkecil. Waktu tidurnya, mereka adalah hamba-hamba Allah yang beruntung yang menggunakan waktunya untuk bangun Wamilailil melaksanakan sholat tahajud di sepertiga malam. Berkali-kali setiap mereka mengumandangkan, ayo lakukan sholat tahajud, sholat tahajud agar kita tidur kita, kita perkecil. Di saat mereka-mereka mereka pada tidur, kita bangun dan menunaikan perintah Allah langka jadinya. Yang perlu kita permasalahkan di sini bagaimana dan akibat kebanyakan tidur. Makanya kalau tidur, jangan lama-lama, jangan banyak-banyak tidurnya. Kita gunakan waktu kita untuk yaitu menanamkan amaliah yang ada. Dijelaskan menurut Ibnu Qasim rahimatullah dalam Atib An-Nabawi 374 akibat yang ditimbulkan ketika kita banyak tidur. Jadi di, menurut ilmu Qasim Ibnu Qasim yaitu rahimatullah dalam Atib An-Nabawi 374 ini tentang akibat kebanyakan tidur. Ternyata akibat kebanyakan tidur bagaimana? Jelek juga, jelek. Satu wajah jadi pucat dan nggak fresh lagi. Mereka mereka yang kebanyakan tidur. Makanya Rasulullah menyarankan umatnya tidur itu enam jam, jangan lebih dari itu. Gunakan waktu begadang itu untuk zikron katsira wasabiku, bukrata wasilah, perbanyak untuk zikir, bukan begadang yang tidak ada perlunya. Kemudian yang kedua, akibat kebanyakan tidur menurut Ibnu Qasim rahimatullah yaitu membutakan hati. Hati ini terasa buta Tidak bisa merasakan suatu hal yang berbau aura. Hati buta dengan segala galanya. Keputaan hati ini menimbulkan manusia. Akhirnya banyak berbuat maksiat. Banyak menjalankan segala sesuatu yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Namun kita kadang-kadang tidak -kadang merasa. Tidak merasa atau pura-pura tidak -pura ngerasa. merasa. Mari kita koreksi diri kita, perbanyak kita untuk bermunajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala agar wajah kita tidak pucat, agar wajah kita enggak fresh dan hati kita tidak buta. Coba mereka mereka yang menjalankan bangun sepertiga malam nafilat talak menambah pahala tambal dengan menjalankan sholat tahajud maka ciri-ciri mereka yang ahli tahajud di siang hari wajahnya auranya berpancar cahaya ini jaminan dari Allah dijelaskan dengan surat al-isra mulai 78 sampai 81 diangkat makam makmuda tempat yang terpuji wa qurbi atqina mutaqallasi dakin wa akhrijna mukhraja sultan memulai suatu pekerjaan dituntun oleh Allah menyelesaikan suatu pekerjaan dituntun oleh Allah dan siapa yang memahancurkan hidupannya Allah jamin Allah jaga makanya auranya mereka berpancar mereka yang ahli surat tahajud Jangan ditinggalkan sholat witir, tahajud, dan sholat sunnah, yaitu duha. Tiga ini mari kita utamakan. Karena inilah yang akan bisa membuka butanya hati kita. Jangan diperbanyak dengan tidur. Kebanyakan akibat kebanyakan tidur. Yang ketiga, mata jadi perih dan iritasi. Secara ilmu kedokteran seperti ini apa yang terjadi mata jadi perih dan iritasi ya kalau perih dan iritasinya mata lebih baik namun kalau mata ini berbuat banyak kemaksiatan ini yang lagi lebih bermasalah lagi iritasi karena iritasi kemaksiatan Masya Allah perih karena perih berlumpuran dosa Masya Allah mari kita bisa feedback kembali makna-makna yang terkandung dalam atib an nabawi 374 ini yang keempat jadi males bekerja orang kebanyakan tidur bangun aja jam berapa setelah jam 4 subuh dia baru pulang rumah habis begadang yang tidak ada perlunya habis itu tidur gak kenal dengan apa yang namakan surat subuh tidak kenal dengan apa yang dinamakan sulat tahajud. Tidak kenal dengan apa yang dinamakan sholat, witir, dan duha. Apalagi wirid. Nah inilah ketika mereka datang mereka pada berbondong-bondong menjalankan sholat subuh. Ini justru kebalikannya. Si fulan ini datang jam 4 menjelang subuh untuk mulai tidur bangunnya jam berapa? Mereka mereka hamba Allah setelah menjalankan surat subuh, perbanyak wirid, baca suah kapi, baca segalanya, surat rahmat, wakiah dan segalanya. Mohon kepada Allah diberikan kecukupan. Ini fulan tidur. Bangun-bangun nanti sore jam 5. Coba kalau kita punya kehidupan trik step seperti ini bagaimana? Kalau malam bagaimana? Ngalong. Jalan sana, jalan sini kita nggak jelas tujuannya apa nggak jelas bukan untuk ibadah bukan untuk berbuat maksiat iya. Mudah-mudahan kita doakan andai kata seperti ini mereka mudah dan dibukain pintu hatinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya robbal alamin akibat kebanyakan tidur yang terakhir adalah menurut Ibnu Khosim rahimatullah antaba an nawai 374 ini yaitu badan menjadi lembab kelembapan badan ini menyebabkan semua fungsi organ tubuh akhirnya jadi apa? lemah kelemahan ini mempengaruhi daripada pusat pikiran kita sehingga kita tidak bisa berpikir jernih karena tidak bisa berpikir jernih, tidak ada daya penguat dalam pikiran kita, akhirnya kita jadi sakit. Inilah akibatnya rentetannya. Mereka-mereka yang bangun jam 3, ketika mandi jam 3, apa yang terjadi? Menghancurkan segala muat penyakit. Apa yang terjadi? Memperpanjang umurnya. Apa yang terjadi? Menjadikan dia banyak rezekinya. Bama minta batin fil ati illa Allah Lancarkan rezekinya. Sehingga pagi mereka sudah mendapatkan rezeki berlimpah. Rezeki yang tidak disangka-sangka datangnya. Mereka-mereka yang ahli bangun jam 3, mandi, badannya sehat-sehat. Kondisinya bercahaya. Amaliyahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ingin seperti ini. Mari Coba kita feedback kembali dengan akibat kebanyakan tidur satu wajah jadi pucat dan nggak fresh, membutakan hati, mata jadi perih dan iritasi, jadi malas bekerja, badan jadi lembab atau letih lelah malas. Dengan ini mari kita belajar, kemudian kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jangan sampai kita terkesima dengan kondisi dunia yang semakin merontak dengan memajak kita menuju kemaksiatan. Yang semakin merontak memaksa kita untuk berbuat zina. Memaksa kita untuk merontak. Kenapa? Menjauhi daripada apa yang Allah perintahkan. Banyak. Banyak sekali yang harus kita belajar dengan Alam yang ada di sekitar kita, di era akhir zaman seperti ini. Suatu ketika, andai kata kita surat jamah subuh, misalkan. Tahu-tahu ada gempa bumi, misalkan. Kita selamat. Kenapa? Karena kita waktu gempa bumi menjalankan surat subuh. Mereka yang terjadilah suatu gempa bumi, kemudian masih tidur, tertimpa timbunan. Bagaimana? Makanya yang kita ambil adalah hikmah di balik apa yang Allah perintahkan kepada kita. Pasti ada hikmahnya. Ujian segala ujian yang Allah berikan kepada kita pasti ada hikmahnya. Dan banyak sekali segala sesuatu yang belum kita mengerti karena kita tidak tahu apa yang terjadi. Andai kata ada orang yang tahu apa yang akan terjadi, suatu kemunafikan, suatu kebohongan yang luar biasa. Karena apapun yang terjadi ke depannya hanya Allah yang tahu. Siapapun si fulan, si B, si C kalau mengetahui itu suatu hal kebohongan. Tipu muslihat. Dan janganlah kita meyakininya. Al-imanu billahi wal malaikati wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil wa qadri khairi Marilah kita bersama-sama. Kul in kuntum tuhibbunallahi fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum sampai Allah memberikan pengampunan dzunubakum dosa-dosa kita. Mari kita bersama-sama kul atiullah wa rasula fa in tawallau fa innallaha la yuhibbul kafirun. Dekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang kita kaji Jangan banyak tidur Gunakan waktunya Untuk perbanyak uta bangun di sepertiga malam Sesuai dengan surat Al-Isra 78 sampai 81 Semoga bermanfaat Usikum wa nafsi bintakwallah Wa bila taufik walidaya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh